Minulle vai kamerajalusta? Joo, se on lähinnä. Thank you. Yhtään auttaa. Yes. Ma tean, et on raske.
istu nii tagasi kohe. Kõri jätte käsi ja istu. Käpuli minek. Ja kägistust ei vaata. Vähä pisteet tuli. Nii. Käe ründamine. Värgit, särgit. Sul on 5.30 aeg. Sul on päris palju aeg. Ise liigu tale lähema. Ise mängi. Ise lähed, Margo. Tähne, et on raske. Viis pingi on jää. Hea aare! Osati jalg tööle! Ei istu jälle! Käpuli! Ilus! Nii! Väga ilus! Käpuli uuesti! Keerad pea ära käpuli! Nii, ilus! Tubli! Kolm pool on jää! Pea partneri poole! Otsa, lagi pea vastu maad. Oh. See, mis sa laulaga rääksid kõik. Käsi ja värgid jää. Kolm minti on jää. Te mõlemad olete väsid. Ei ole. Ümberti. Soomekeelne sõna. Joo. Ja iganes sa proovid, proovi, anna ma selg, vaata, mängisid trennis seda käe võttes. Sa proovid läbi. Ilus Mardo! Läheb, läheb, sama asi! Pärast saab mäletada! Jes, ja nüüd saab 50-50! Kätt vaata, Mardo! Ota Jesse kodio! Nii! Näin, minuut 55, Mardo! Nii, uuesti, kõik on korras. Proovi uuesti, kui tahad, kui see töötab sinu ajaks, tee uuesti. Minut 40, Mardo, lõpuni teed ära. Endale vaatad pärast silmas. Endale vaatad pärast silma, Mardo. 1,5 minti. Leiad selle.
takaapi sinne. Tulee henki onkin. Paljon teki toimisiin! Kappulia, teet oma asjus ja. Aga sa proovi. Mats lõpeb proovides. Olkümmend, Mardo. Kappuli ära. 23. Teet õppuni ilusti! Teet õppuni! Still in hockey.